Ayikho amanzi, hayi namhlanje thixo. Masiyazini into sibe lapha ikwi-high rank okanye inamandla kakhulu. Amen. Amen. Uba ungayideleli no wena ukhonze, yakudelela uThixo. Amen. Into ongayidelela uba hayi le ngoma ndithi uba ndiyayiloza, yakudelela abantu. UThixo. Into ongawudela umthandazo, uthandaza kuThixo, yaba udeleli wena, udelela abantu. UThixo. Ngoba apha wamamkela waphila phi? Ngaphakathi kuye. Wayefundile ayikho le nto yenzayo. Yamile wena uthi uThixo ayikho le nto ayenzayo. Amen. Amen. Okanye uvowethe yena akayifuni i-makeup, akafuni amacici neebhinga nantoni. Because abantu i-feel like bacinga ukuthi ixesha abadale ngayo lirongo. So bayazembezela uba bebahle njengoba ucinga bona uba akayenzileyo irongo. Amen. Amen. Phakathi xa ndiphendula yam bakhona abantu ebhayibhileni abebefaka ibhenqa nenecklace. Uthixo ubengenangxaki loo nto leyo. Xa into engxaki nayo iyabazithathe laa nto eziya baxhomekeke kuzo. Banqule zona bazobasisithi babini bade bantu bazidibanise iigolide bazibethe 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 bazihlole legolide banqule. Amen. Amen. So umzamo urongo only nangoku ezothi yho andinawuphuma ndingakayifaki i-makeup. Amen. Axole uba lethe enkonzweni because akayifaki iwotshi. Axole uba lethe enkonzweni because akalifaki icici. Ngoku seyinqula laa nto leyo. Amen. Ndifuna ukuze enkonzweni qha xa ndijongayo andiyiboni iwotshi, andiyiboni iring, andiyiboni icici, andiyiboni i-makeup, andiyiboni irusi. That's why ndingazange. Loo mntu lowo sefile. Ayisengomzana lowo. Ukhonza ntoni? Into zehlabathi. Zehlabathi. That's why ke uphele kwakho icebo mandithi mna ndinguPawulos. Amacici anto methe akavumeleki akavumeleki enkonzweni. Wesonqela laa nto Pawulos. Amen. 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 So masiyazi uba into yokusindisa kwethu kwixabiso etheni eliphezulu. Amen. Amen. Masiphakame sikhuphele umnikelo wesithandazane egameni likaYesu Kristu. Hallelujah. Amen. Umnikelo wakho ngesandla uzothandaza egameni likaYesu Kristu. Hallelujah. Amen. Onjengawe Jesu wami, njengawe Jesu wami, Akekho njengawe Jesu wami, Akekho njengawe Jesu wami, akekho onjengawe Jesu wami, akekho njengawe.